Jo'kan naq xinye eere naq texkamq sa' leemaak, chan, laa'ex, chan li Jesus, rehex li ruuchich'och'. Ab'i, laa'ex rehex li ruuchich'och', chan li Jesus, ut laa'in, chan, rehin li Yos, chan li Jesus. Chan chi kamini. Nanaxye naq laa'o ink'a' naqana naq xik' naqeek'a nokooch'ajko' naq kama nakatye li ninsik'ok intumin, ninnaw chanru ninkala, ninnaw chanru ninsik' intumin. Us nanaxye naq yooko xk'eeb'al qib' chi junwaakaj cho'q re li ruuchich'och'. Naxye naq yooko xtz'eqb'al qib' chiru li Qawa' Dios. Sa' jun li hoonal moko tqaye ta chik naq li Dios. Mare wan laj kab'e k'aru tqak'ul, mare xoot'ane', mare xootoqe', mare xqatoq qatib'el, mare xqatoq qoq li quq' sa' xk'ab'a' li ha' napo'k ch'oolej. Entonces moko tqaye ta chik sa' jun li hoonal, mare tawanq xch'iilankil. Toj aran tuxoohilanq, mare toj aran tuxooqakanab' xb'aanunkil. Li ch'a'aj naqeek'a rik'in naq nokooq'use rik'in kama'an, pues, jo' kixye li Jesus, naq laa'o yooko xk'eeb'al qib' cho'q re li ruuchich'och' chi junwaakaj. Jo' xinye sa' li kutan iwer komon, a'inaw mare wan ajwi' xexab'in re chiru naq xinchup li radio iwer. Chanchan naq yal rik'in ajwi' qatumin yooko chiroksinkil qib' sa' xxamlel li xb'alb'a. K'a'ut? Rik'in naq laa'o xinye we naq naqaloq' qach'ina ha', pues rik'in qach'ina tumin naqaloq', naq chi q'eq chi kutanko xsik'b'al, pues naqaloq', nokookala, pues Yooko xb'aanunkil, ink'a' ch'olch'o yooko xb'aanunkil sa' li qajunkab'al, pleeto sa' li qajunkab'al, maak'a' li sahil ch'oolejil sa' li qajunkab'al, junelik ch'i'ch'i'qe, junelik pleeto sa' li qajunkab'al. Entonces, pero yo rik'in ajwi' qatumin yooko xch'ikb'al qib' sa' li maa'usilal. Yo rik'in ajwi' qatumin yooko chixch'ikb'al qib' sa' li ink'a' us. Porque naab'al qe laa'o li li winqo pues, mare nawulak chiqu raatinankil junaq chik li ixq, naqak'e chaq xtumin, yooko chixk'e xtumin, yooko chixb'atz'ulinkil li qayu'am rik'in. Mare naxik qach'ool chirixeb' li ixq li neke'xk'ayi rib' ut laa'o laa'o chiqiju xk'eeb'al chaq qatumin aran. Naraj naxye naq yal rik'in ajwi' qatumin yooko chanchan naq yooko xtojb'al qokeb'l sa' xxamlel li xb'alb'a. Chanchan naq yooko chi xtojb'al li qa'ok li qok li qa'okinik sa' xxamlel li xb'alb'a. Pero li paab'ank naxye li Dios a'an chi maatan. Li xpaab'ankil li Dios chi maatan. Xpatz'b'al xkuyb'al aamaak re li Dios a'an chi maatan. Naq tat-ok sa' li iglesia, a'an chi maatan. Naq taawiq'ib' chaq aawib' chiru artal xpatz'al xkuyb'al aamaak, a'an chi maatan. Ut li ok sa' choxa, a'an yal chi maatan, was wiitz'in. Ut a'an chik a'an li naqatz'eq chirix, li yal maatan. Ut li tojb'il xiikil naq nokootub'ub'nak chi xik aran chixb'aanunkil. Nanaxye naq yal rik'in ajwi' qatumin yooko xch'ikb'al qib' sa' li tojb'amaak, was xkomon. Ut aran chik nokootub'ub'nak chi xik ut yal mismo rik'in li qatumin ajwi'. Ut li yal chi maatan naxye li Qaawa' li maajo'nimal raj tqatoj, moko mas naxik ta qach'ool chirix, moko mas naqak'oxla ta a'an, maak'a' naqaj re, ut chi maatan raj ex was wiitz'inin. Jo'kan naq kixye li Jesus reheb' laj Judiiy, Laa'ex maak'a' nekepaab', chan li Jesus reheb' laj Judiiy, jo'kan naq laa'exex chan texkamq sa' leemaak, xb'aan naq laa'exex rehex li ruuchich'och' a'in ut laa'in rehin li Yos, chan li Jesus. Pero wi laa'o yooko xkawresinkil li qayu'am, yooko xtaaqenkil li Jesus, naraj xye naq reho ajwi' li Yos sa' junaq li hoonal. Porque naab'al aj oye naab'al ajwi' li ixq ajwi' usta wank xb'eelom ajwi' nawulak chiru xsumenkil jalan chik li winq. Li k'aru najra li tumin, a naraj k'eeb'il chaq xtumin malaj jalan chik. Pero ink'a' najnaw naq yoo chi xch'ikb'al rib' sa' li ink'a' us. Pero us raj a'an tqak'e reetal naq ink'a' us yooko tqakanab' xb'aanunkil. Anaqwan wanko sa' li kak'al kutan reetalil li yot'ok ch'oolej li jalok k'a'uxl xkomon. Jo'kan naq Jo'kan naq laa'o tento tqakawresi qib' re li Qawa' Dios. Jo'kan naq ink'a' us xb'aanunkil chixjunil xinye naq jo' laa'o li winq, pues jo' xinye si wank qixaqil, pues sahaq qach'ool rik'in. Pero wi laa'o naqasik' jalan chik ut yooko chixk'eeb'al qatumin aran, li qi li qixaqil malaj eb' li qakok'al xe'qatz'eqtaana, ink'a' chik neke'qak'oxla, ink'a' naq neke'qanaw ma neke'wa'ak, ma neke'uk'ak ut a'an li ink'a' us yooko xb'aanunkil. Ut rik'in a'an yooko xk'eeb'al qib' cho'q re li ruuchich'och' chi junwaakaj jo' yo xyeeb'al li raatin li Qaawa' Dios. Jo'kan naq kixye sa' li 24 naxye chi keni, Jo'kan naq xinye eere naq texkamq sa' leemaak, xb'aan naq wi ink'a' nekepaab' naq laa'inin chan, texkamq sa' leemaak, chan li Jesus. Ab'i. Xb'aan naq ink'a' nekepaab' chan anihin chan li Jesus, jo'kan naq laa'ex chan texkamq sa' leemaak, chan li raatin li Qaawa' Dios. Toja' naq kixye reheb' chan, Anihat pe laa'at? chankeb' wi' chik re li Jesus. Li Jesus kixsumeheb' ut kixye, chan, Chalen chaq sa' xtiklajik yookin chi xyeeb'al eere, naab'al raj naru, chan, li li tinye chirix, chan, li tinraqoq wi' aatin, chan, a'b'anan li kitaqlan chaq we a'an tz'aqal li paab'ajel, chan li Qawa' Jesus chi kaminil. Naab'al raj li tinye re, chan, chirix chan kiru naq tinraqoq aatin sa' jun li hoonal, chan li Jesus chi kaminil. Jo'kan naq kixye li Jesus naq akaq xineechirib' chik chan toj aran tuxeenaw chan ut toj aran tuxeek'oxla naq yaal pe naq ral li Dios lix qachirib' cha'qex chan li Jesus. Pues kama' naq kila'o naqak'ul sa' qayu'am jo' xinye, naq yooko xb'aanunkil li ink'a' us moko naqak'oxla ta ma ink'a' us sa yooko, ka'ajwi' naq sa li qach'ool xb'aanunkil li qana'leb' aran, pero naq naqataw chi qakaw naq k'a'ru naqak'ul chaq toj aran naqak'e reetal Dios ink'a' pe us yookinan. Moko us taj ta pe wi' xinb'aanuhan, toj aran chik naqak'e arrepentir qib', arrepentir qib', pero maak'a' chi naru, maak'a' chi na'ela'an, ak xqab'aanu chikanan. Pero naq toj yooko xb'aanunkil xiikil xsahil qach'ool, xiikil xsahil qase' chi nokoolaq'nak, xiikil xch'ina'usal naqab'aanu, pero naq ak xqab'aanu chik, ak wanko chi sa' junaq li na'leb' ink'a' chik ch'olch'o re ru xyeeb'al, toj aran naqatz'il rix naq ink'a' pe us li xqab'aanu a'an. B'antiox eere naq nekenerab'i xkomon, chootijoq chiru li Qawa' Dios, ki'uxil li na'leb' naqaye chirix li raatin li Qaawa' jo' xye li Jesus, jo'kan naq laa'o tento tqakawresi qib' cho'q re li Dios, jo' xye li Jesus.